санааны угуттуур кэрэни кэрэһилиир үтүө киэһэнэн Тааһаҕарбыт олохтоохторо. Тааһаҕар сонуннара диэн нэһилиэкпит олоҕун-дьаһаҕын көрдөрөр тэттик сонуннары кэпсиир биэриибитин саҕалыыбыт. Быйылгы кыстыкка туруоруллубут сүрүн соруктары билиһиннэриэ нэһилиэк баһылыга Каратаев Семен Самоилович. Күндү нэһилиэгим олохтоохторо, бу 2022 сылга сылбыт түмүктэнэн эрэр. Ол түмүктэриттэн олох кылгастык ханнык мероприятиелар, ханнык тутуулар, туох сонуннар баалларын иһитиннэрэргэ иһитиннэриэхпин баҕарабын. Онтон мин бастатан туран улууспутугар биллэриллибит Бүлүү улууһун чулуу дьоннорун туһунан кылгастык этиэхпин баҕарабын. Ол Бүлүү улууһун чулуу дьоннорун истэригэр биһиги Тааһаҕарыттан төрүттээх эмиэ чулуу дьоннорбут бааллар. Ол курдук Павел Петрович Харлампьев, Игнатий Иванович Каратаев, Николай Нифонтович Каратаев, Виктор Прокопьевич Яковлев. Ол быһыытынан онтон биһиэхэ нэһилиэкпитигэр кэккэ мероприятиелар бардылар. Ол курдук быйыл Россия прокуратуратын 300 сыллаах юбилейа, Советскай прокуратура тэриллибитэ 100 сыллаах юбилейа, Уонна онтон Марина эппитин курдук Николай Нифонтович Каратаевпыт биһиэнэ тоҕус сыллаах юбилейа буолан аастылар. Онон Россия прокуратурата 300 сыллаах юбилейыгар тохсунньуга буолан ааспыта. Онон республика прокуратурата барыта онно кэмигэр улахан мероприятиелары ыытан бэлиэтээбиттэрэ. Онтон конкретно биһи тааһарбыт иһигэр холобура биһи Николай Нифонтович Каратаевпытыгар 90 сааһыгар Дьокуускай куоракка Ярославскай 22 дьиэтин иннигэр уруккута Верховнай суут буолан турбут дьиэ иннигэр биһиги Николай Нифонтович Каратаевпытыгар бүүһүн туруордубут. Ити улахан событие, ол курдук холуура Бүлүү улууһун чулуу дьоннорун памятниктара холуура Дьокуускай куоракка баара алта штука бар. Олохтон холуура биһиги Николай Нифонтовичпыт Каратаевпытыгар биһиги тааһаҕардар эмиэ улахан киһибитигэр бүүс туруорбутуттан олох үөрүүлээх уонна киэн туттуулаах буолар. Маны таһынан бу сылга ыытыллыбыт ыһыахпытыгар эмиэ ити чулуу Тааһа нэһилиэгин чулуу дьонноругар ананан ыһыах ыытылынна. Онон ыһыах күн манна кэлэн биһиэхэ ыһыахха сылдьыбыт, атыыһыттарга ыалдьыттаабыт дьоннор онтон көрбүттэрэ, истибиттэрэ үчүгэй улахан мероприятие буолан ааста диэн этиэхпин баҕарабын. Быйылгы дьылбыт онтон биһиэхэ тыа хаһаайыстыбатын өттүгэр арыый даҕаны ыарахан сыл буолла. Ол курдук сайын устата тохтоло суох ардахтар түһэннэр биһиги оттооһуммут боппуруоһа олох проблемнай боппуруоһунан турар. Онтон сыл биһиги атырдьах ыйыгар туох чыс режимин биллэрэн турабыт нэһилиэкпит иһигэр оппутун холобура бу сентябрь ый түмүгүнэн суоттанан көрбүппүт баара уоҕа биһон иккире бырыһан оттоох олоробут. Ол быһыытынан онтон биһиги билигин республикаттан, улуустан көрүллэр көмөҕө бу тыа хаһаайыстыбатынан дьарыктанар дьоннорбутугар көмөлөһүөхтээхпит диэн туохха докуменнары хомуйаммыт ыытан турабыт. Ол быһыытынан холобура первый очередь биһиэхэ онтон оппут суоҕун быһыытынан ыраах сирдэртэн оттору тиэйээһини саҕалаатыбыт. Ол курдук холобура биһи Хаҥалас улууһун Улахан Аан нэһилиэгиттэн 37 тонна оту аҕалан уже нэһилиэк дьонугар тиксэрдибит заявка быһыытынан. Ити заявка холобура туох диэн отоһуо дьоннор утары харчытын аҕыс тоннатын аҕыстыы тыһыынча төлөөннөр туга транспортировката босхо диэммит ити аҕалтардыбыт. Онон онтон улахан махтал тылларын этиэхпин баарабын биһиги биир дойдулаахпытыгар Зинаида Викторовна кини кэргэнигэр Михаил Васильевичка ол курдук кинилэр улахан Павлов улахан КФХ онно баарыттан кини оттообут отуттан биһиэхэ бу ыарахан кэммитигэр көмөлөспүтүгэр диэн этиэхпин баарабын. Өссө даҕаны биһиги билигин сайаапканы хомуйа олоробут. Ол быһыытынан окко наадыйааччы дьоннор билигин даҕаны суруттара олороллор. Ол быһыытынан билигин биһиги саҥа дьыл иннинэ төһө туоннаҕа өссө наадыйарбытынан заявкаламмыт бэйэбит тыа хаһаайыстыбатын департаменыгар заявка киллэриэхтээхпит. Оччоҕо кэлэр сылларга кэлэр сылга тахсыытыгар эмиэ от тиийиитин салгыы ыытыахпыт диэн этэбин. Так, бу быйылгы ардахтаах дьылга онтон биллэрин курдук суолбут ииспит барыта алдьанна. Мэктиэтигэр нэһилиэкпит иһинээҕи улус суолбут олох туохтанна алдьанна диэххэ наада. Оттуур сиргэ барар боппуруос олох ыарахан буолла. Ол быһыытынан онтон быйыл кэлэр сылга биһиги суолларбытын оҥорооһун, улус нэһилиэкпит иһинээҕи улуусын оҥорооһун боппуруостара тураллар. Ол быһыытынан холобура бу Итиннэ биһиги бу кэлэр сыллааҕы нэһилиэк администрациятын бюджетын ылынарбытыгар итиннэ онтон нэһилиэк депутаттарын кытта сүбэлэһэммит туох суоллары оҥорууга туох үлэлэр ыытыллыахтаахтарын былаанныахтаахпыт. Онон онтон бу ый тахсар ый саҥатыгар биһиги бюджеппит бастакы чааһын көрүөхтээхпит. Онон онтон нэһилиэк депутаттарыттан этиилэр киириэхтэрин наада. Бу соторутааҕыта биһиги нэһилиэнньэ ППМИ программанан нэһилиэк кулууппутугар мунньахтаан турабыт. Онно онтон элбэх этиилэр киирбиттэрэ. Онно онтон холобура оттуур сир боппуруостарын иһин дьоннор туруорбуттар этэ. Суоллар боппуруостарын холо туруорбуттар этэ. Итини буоллаҕына онтон биһиги үөрэтэн туохтаан бараммыт кэлэр сылга суолларбытын хайдах гынаммыт көннөрүнэр. Хотя бы биирдиилээн ааһар сирдэрин, куһаҕан сирдэрин оҥоруу боппуруостарын уже туруоруохпутун наада. Итини таһынан буоллаҕына, тутууларбытыгар киирэр буоллахха, быйыл биһиэхэ төһө да ардахтаах, үөһэттэн уу, аллараттан уу, туох да тохтоло суох ардах быыһыгар биһиги сир анныттан, скважинаттан уу, уу таһаардыбыт. Ол курдук 90 миэтэрэҕэ кэлэннэр гидросфера диэн тэрилтэ кэлэн үүттээн 90 миэтэрэттэн сир аннынааҕы ууну хостоотубут. Ити буоллаҕына төһө да быйыл ардахтаах дьылга буолбутун иһин кэлэр сылларга перспективаҕа анаммыт үлэ буолар. Ол курдук олору биһиги билигин ити ууну кэлэр сылтан итиннэ очистной станция туруоран, водозабор оҥорон, күрүөлээн, хаһалаан, дьиэлээн-уоттаан туттахпытына кэлиҥҥи өттүгэр ити үлэ олоххо киирдэҕинэ биһиги уже уубут сир анныттан кэлэр уунан туттуохтаахпыт. Ити итинтэн тахсар уу, конечно, бастатан туран төһө да фильтрдэммитин иһин техническэй уу диэн ааттанар. Ол аата буоллах олора биһи кыһыннары, айыннары итинтэн водовоһунан уу кутаммыт ыалларга түҥэтэн, тарҕатан дьоннорго тиксэриэхтээхпит. Онтон итинтэн кэлбит ууну хайыҥҥа өттүгэр холобура ити бэйэбитигэр баар очистной станцияҕа кутаммыт, аналиһын ыламмыт, онон сөп фильтрдэбитин сөп кутурараммыт кэнэр сылга. Итинэн буоллааны биһиги уже итинтэн ууну ыламмыт, ыраастааммыт, уже уруккутун курдук, буоларын курдук эмиэ нэһилиэнньэҕэ ыраас ууну дальше өссө тиксэриэхпит диэн. Ити уу тахсар уонна водозабор тутуллар күннээх буоллаҕына, биһиги уже глубже хааны кытта кэпсэтэммит котельныйга ити ууну таһаарыахтаахпыт техническэй уу быһыытынан. Итиннэ буола предварительно кэпсэтии глубже филиалын кытта ыытылла турар. Итиннэ буола холор ити уу таҕыстаҕына ити емкостарга уу кутуллубат. Быһа скважинаттан кэлэр ууну котельныйга кутаммыт. Ити билигин уже благоустройстволаах улахан тэрилтэлэр бүтэр оскуолаҕа, детсадка, саҥа кулууппутугар уже итинэн ыраас техническэй уу кэлэн уже туттуллуохтаах, кыраҥа кэлиэхтээх. Уонна ити уу туохтан бодобуонан ыалларга таһыллар. Ыал уже благоустройствоҕа көһөрүгэр уже дьиэтин иһигэр благоустройство оҥоһуннаан онно сөптөөх туох үлэ буолуохтаах диэн этэбит. Сөп. Итини таһынан быйыл биһиги биир улахан объекпыт үлэҕэ киириэхтээх. Саҥа кулууппут федеральнай, национальнай проегынан тутуллан бүтэн эрэр. Бу күн, күн бүгүн Саха Республикатын правительствотын председателин солбуйааччы Местников Сергей Васильевич салалталаах улахан делегация кэлэн барда. Уонна ити үлэ хаамыытын көрдүлэр, иһиттилэр. Элбэх туохтары, сорудахтары туруордулар. Уонна биһи декабрь ыйга ити үлэни конкретно эти объегы үлэҕэ киллэрэргэ заданиены подрядчиктар ыллылар. Онон онтон биһиги олох силигэ ситтэҕинэ, олох докумены баттаһан үлэҕэ киирдэҕинэ, биһиги уже ити объекпытын ахсынньы ый бастакы декадатыгар эбэтэр ахсынньы ый ортотугар итинтикэбитин үөрүүлээх быһыыга-майгыга арыйыахпыт диэн бүк эрэллээхпит. Бу неделяҕа вторник ыйга биһиги уже итиннэ отоплениетын ыыттылар. Уже итиитэ киирдэ, онон онтон үлэтэ күүскэ барыаҕа диэммит эрэллээхпит. Онон турара оборудование сыана манна сыана ордук буолуоҕа. Тыа клубтарыгар этэр буоллаххына биһиэхэ былырыын Намҥа Аппааныга туран турабыт. Манна синическэй оборудование туох буолуо автоматическай буолуо. Ити үөһэ пульттан турар холоро үөһэттэн кулиса түһэрин нанайыс тахарын бартын үлэ кулуп холоро бу куоракка турар курдук кулууп буолуоҕа. Онон таһаар кулуубун аһаллытыгар Кэлэр ыалдьыттар уонна анаалара бу биһиги тыа иһигэр олох сайдан иһэрин, олох иһигэр бу биһиги культура эйгэтигэр саҥа кулууптарбыт дьон санаатын үөрдэрин, дьон санаатын түмэрин уонна биһиги культура эйгэтин үлэһиттэрэ үлэлииллэригэр саҥа проектары, саҥа тутааччы, саҥа инициативалары, саҥа спектакльлары саҥа көрөөччүлэргэ таһаарар тэрээһиннэрбит өссө таһымнара бу автоматизированнай өттүнэн, виртуальнай интернет эйгэтинэн, ону таһынан LED-экраннар көмөлөрүнэн тупсан иһиэҕэ дьоҥҥо. Ол быһыытынан онтон бары түмсэммит, тааһаҕардар уккаттан түмсүүлээхпит. Түмсүүлээхпит, ону быһыытынан буоллаҕына биһиги бу саҥа кулууппут открытиетыгар бары саба түһэммит күүскэ туохтааммыт бэйэбитигэр хаалар үчүгэй объектпытын үөрэ-көтө бэлиэтиэхпит диэн этэбин. Сэбитини таһынан биһиги биир объекпыт холобура этэ Кыайыы площадын тутааһын лаппа уһаата. Гынан баран оттон бу күннэргэ эмиэ подрядчиктар үлэбитин ситэриэхпит диэн мэктиэ тылларын биэрэллэр. Онон бу кэлэн нэдиэлэҕэ дылы ити объекпыт эмиэ туохха үлэҕэ киириэхтээх диэммит былаанныыбыт. Төһө да погода туран биэрбитин иһин подрядчиктарбыт арыйдаҕына бытааннар, но биһиги эрэнэбит, кэлэр сылга биһиги тохсус ыам ыйын тохсус күнүгэр Кыайыы күнүгэр биһиги саҥа сквергэ ылыахпыт диэн эмиэ бүк эрэнэбит. Уонна онтон дьоммор-сэргэбэр улахан махтал тылларын этиэхпин баарабын. Ол курдук бу балаҕан ыйын 11 күнүгэр улахан Россия үрдүнэн, республика үрдүнэн улууспутугар улахан быыбардар буолан аастылар. Ол курдук биһи нэһилиэкпитигэр улуус нэһилиэк баһылыгын уонна нэһилиэк депутаттарын талыы буолла. Онон онтон миэхэ эмиэ элбэх киһи куоластаан олуура миэхэ өссө төгүл эрэлгитин биэрбиккитигэр, куоластаабыккытыгар олох ис сүрэхпиттэн долгуйан тураммын махтанабын уонна өссө да иннигискитин күүскэ үлэлиэҕим диэн этэбин. Быйыл төһө даҕаны ыарахан сыл буоллар, биһиги түмсэммит, бары биир киһи курдук саба түһэммит, бу ыарахаттары туоруохпут диэн этэбин. Уонна онтон иннигискитигэр биһиги нэһилиэкпит туга инникитэ сырдык, кэскиллээх. Онон онтон биһиги тааһаҕардар өссө даҕаны күүскэ иннибит диэки барыахпыт диэн этэбин. Дойду үрдүнэн биллэриллибит Россия норуоттарын культурнай нэһилиэстибэлэрин сылыгар нэһилиэкпит Күбэйэ эбээлэрин түмсүүлэрэ элбэх өрүттээх үлэни оҥордулар. Биир дьоһуннаах үлэлэринэн Москва уобалаһыгар Коломна куоракка ыытыллыбыт аан дойдутааҕы «Душа Россия» куонкуруска кыттыылара буолар. Эбээлэрбит түмсүүлэрэ олоҥхо геройдарын, нэһилиэкпит чулуу дьоннорун сылаас илиилэринэн бигээн тикпит кыбытык тигиилэрэ Россия дьүүллүүр сүбэтин үрдүк сыанабылын ылбыта биһигини үөрдэр. Бу күннэргэ түмсүү кыттыылаахтара нэһилиэккэ арыллаары турар норуот айымньытын дьиэтин үөрүүлээх күнүгэр бэлэмнэнэн түбүгүрэ сылдьаллар. Билигин аан дойду оҥкула уларыйар кэмигэр биһиги ордук түмсүүлээх, бэйэ-бэйэбитин өйүүр, өйдөһөр буолуохтаахпыт. Быстах хомуурга ыҥырыллыбыттарга уонна кинилэр дьиэ кэргэттэригэр өйүүр тэрээһиннэр тустарынан нэһилиэк баһылыгын солбуйааччы Григорьева Ульяна Николаевна билиһиннэриэ. Үтүө күнүнэн нэһилиэкпит олохтоохторо. Быстах хомуурунан сибээстээн билигин бүттүүн дойду үрдүнэн «Мы вместе» всероссийскай акция ыытылла турар. Бу акцияттан туора турбакка биһиги нэһилиэк олохтоохторо сэтинньи ый үһүс күнүгэр Эйгэ норуот айымньытын дьиэтигэр благотворительнай концерт буолар. Ол концергэ бука бары көхтөөх кыттыыны кэлэҥҥит ылын, сэргэх көрөөччү, истиҥ иһирэх истээччи буоларгытыгар ыҥырабыт. Билигин нэһилиэкпит дьахталларын Дьүөгэ диэн түмсүүтэ бу благотворительнай акцияны бары бииргэбит диэн акцияны ыыта сылдьар. Биһиги кыргыттарбыт, нэһилиэкпит олохтоохторо бука бары көхтөөх кыттыыны домно ыла сылдьаллар. Онон бука бары нэһилиэкпит олохтоохторун туора турбакка бу быстах мобилизацияҕа түбэспит уолаттарбытыгар, биир дойдулаахтарбытыгар, Сахабыт сирин уолаттарыгар бука бары күүс-көмө буолуоҕуҥ диэммит ыҥырабыт. Манан тааһаҕар сонуннара биэрии түмүктэнэр, аныгыс көрсүөххэ дылы.